хочу, чтобы ваша партнерша доверяла. Танці на межі можливого від Влада Ями. Закрили глаза. О, как это закрыли? Мы с открытыми ничего не делаем. Не могу, не получается. Нові правила для сотні найкращих. Вы еще живы? Продолжим. Вас ждет вторая хореография за день. Ну давайте же 4 хореографии за день. Це буде жесть, а що? Повернення улюбленого судді Костянтина Томільченка. Испытывать буду вас. Я очень надеюсь, что у вас еще остались силы. Вы должны получить удовольствие. Хореографія від гуру модерну Раду Поклітару. Это же Раду Поклітару! Класно! Змусить танцівників ненавидіти його. Зборище новичков. Это сегодня домой. Не сотня, а куриные попы. У нас все так плохо. Не получается ни у кого. У нас все поповне. Випробування, що розколять навіть міцних горішків. Не так получится. Ничего не сделала. Выживуть лише найкращі. Я просто не хочу танцевать с Павла! This is Sparta! Ты крутой! І саме вони отримують право називатися обраними. Ти в двадцатці! Ти з нами! Ти в двадцатці! Ти в двадцатці! Країно, приготуйся! Цього сезону зміниться все.